Salutan spectaroni, estas la lenulo, mi estas Liviro. Kai mi estas Rotulino. Kai ni daras. Da, kun batalo. Yam. Kek. Traduku. Kua. Okay, mi ne povas traduki tion. Okay. Kiu ŝi havos? Bona demando. Ĉu vi forgesis? Mi forgesis. Oh. Ĉu vi forgesis? Mi neniam forgesas. Do, kiu ĝi estas? Vi legas mian komputilon. Gosoj. Okay. Ah, tre forta. Bona. Kio estas la vorto de la tago, Retulino? La vorto de la tago estas tombosxtonoj. Tombosxtonoj, ĉar... Momente. Kion mi faras? Ĉar tombosxtonoj estas ĉie. Ĉie, ĉi tie. Ĉie, ĉi tie. Sonas stranga al mi. Gosoj. Eliru, Gosoj. Mi ne volas batali vin. Okay, ni supreniros. Nova etaĝo. Yes. Estu... Malbenita? Malbenita. Kun mi. Kwa! Kwa! Okay. Gosoj! Lira Gosoj. Kadabro! La Gosoj venkinto. Venkanto. Crisa frappo, gira ricegas. Ci vi vencos? Ci yes. Ci avas pli? Unu pli. Unu pli. Do, tombosxtonoj estas... ajoj kiu indikas tomboin. Yes. Kai, ili havas kelkaj vortoj kaj nomoj. Kaj numeroj. Tombosxtono? Yes. Ah, yes. Kio? Ajo! Ah! Mi havas do multajn ajojn! Oh, ĉu vi estas plena? Yes! Bone! Mi neniam uzos... Vi devas meti ajojn en la komputilo! Yes! Du-du-du-du! Ah, kiu vi estas? Gosoj! Okay. No, vi fugis. Yes. Venku min ne. Ĉi tio funkcias. Yes. Ĉu Gosoj? Gosoj. Ili devis nomi ĉi tiu lokon Gosoeo. Aŭ ion ajn. Mi pensis pri ion, mi diro. La nomo de la urbeto... En kiu vi estas nun? Ha? Huh? Kiu? Kio? Yes, daru, bonvolu. Vi parolis? Mi diris, mi pensas, purpura urbo, ĉu ne? Sed pli prave, ĉu ĝi estas hela purpura? Ah, yes. mi ne bezonas tomo kvar. Ne. Ooh, interesa. Ah, pli da ajo. Mi havas do multajn ajojn, bedaŭras spektaro. Mi ne bezonas. Mi ne volas ĝin. Ne. Okay. Ooh. Hopo upo. Ne. Hopo supranilo. Uzu ĝin. Kiu. Kadabro. Yes. Okay. Kiu ĝi estos? Oh! Ne Gosoj estas... Gosuto. Gosuto? Mi venkos Gosuton. Vi batalas kontra la Gosuto. Sed mi venkos. Yes. Mi venkis. Mi diris ke mi venkus. Vi pravis.
Phantom. Ho. Qua. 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 Multi da virinoi ci tie. Yes. Kiu shatas gosoin. Kiwi shatas gosoin. Kie ili vivas? Ci tie. Lojas, di prave. Ci tie. En la turo? En la turo. Okay. Ili dormas sur lito farita per gosoin. Oh, kai... ci vere? Yes. Kai ili manjas gosoin. Kai. Ew. Kie estas la fantomo? Ĉu gosoj bongustas? Ne, ne. Ne. Ili estas tro malpeza. Ha ha ha. Gosoj! Mi ne povas kredi ĝin. Okay. Maturo bezonas pli diversajn Pokémonojn. Yes. Kaj pli tombosxtonoj. Isani? Jeez. Yes. Tre bona. Bonega. Tombosxtonoj. Mi ne scias tiu vorto. Kio estas tiu vorto, ratulino? Mi ne scias kiel vi diris tombosxtonoj. Ĉar mi diris tombosxtono, kaj tombosxtono estas la vorto. Mi ne aŭdis la frazon. Kio vi volas, mi viro? La vorto, ŝi diris. Kio ĝi estas? Vi havas la reton, vi povas lerni ĝin. Mi ne legis ĝin. Oh. Mi ne scias la angla. Oh. Pri kion ŝi parolis? Oh, mi pensas ke ĝi estas zombio. Oh. Mi ne scias. Okay. Ha? Ĉu vi ne rimarkas kion okazos? Oni povas uzi zombion aŭ sorĉkadavron. Sorĉkadavron. Yes. Interesa. Okay. Ne goso. Gosuto. Pli timinda. Yes. Sed, ne problemo. Do kion ci diris? Oh, mi estas sorch cadavro. Woo! Okay. Bonega. Ajo. Vi estos richa. Yes. Mi ne volas kadabro atingi ĉiuj da spertojn. Bona, bona. Do. Ĉiom da spertojn mi devis diri. Ne ĉiuj. Jes. Okej. Goso. Ne zorgu. Nur goso. Adiaŭ goso. Ĉu Nidorno estos tre malbona kontraŭ la gosoj? Gosoj. Vi devas kunigi nin. Aŭ ĉu Nidorno havas akvajn atakojn? Nidorno estas normala Pokemono. Sed vi uzis tomojn. Jes. Vi havas... Tundra... mi ne memoras. Radio? Mi forgesas ĉion. Probably mem. Oh ne. Okay. Ne probably mem. Dar. Nidorno. Goso venkos vin, Nidorno. Kion vi pensas pri tio? Nidorno estas normala. Shanju. Ne. Ne. Nidorno. Falos al venkos. Se vi volas. Mi povas resanigi ĝin. Mi estas tre proksima al la... Loko? Yes. Haha, ĝi venkis. Okay. Mi ĉiam sciis, ke Nidorno venkus. Kio? Koŝmaro? Kia koŝmaro? Aha. Bona vorto. Danke. Okay. Mi resanigis. En la pureo. Prenu min vian animon.
Pretty much. Donu ami vian animon. Yes, Duncan. Medokinde. Nidorno. Bonan fortunon, Nidorno. Okay. La attacco de Gosuto. Estas interesa. Nocta io. Nocta io. Nocta. Ombro? Ombro. Mi pensas ombro. Okay. Nocta ombro. Ah. Confusiga radio. Whew. Mis orgis. Ah, oh, bona. Yes. Multa desperto. Okay. Okay, ni devas halti. Dankon pro rigardo, spektro. Kaj ĝis mi renkontos. Adiaŭ. Adiaŭ.